Cathédrale, édition Petra. Premier chapitre, sanctuaire mégalithique. Ici se trouvait jadis un autre sanctuaire, où venaient d'autres hommes et des dieux différents, sous la lune identique. Une simple clairière sur une butte, où se manifestaient les arbres et les boucs, où sur une pierre plate on sacrifiait des animaux. J'étais là. Le sang d'un animal égorgé coulait sans bruit d'une rigole creusée dans la pierre sacrificielle, gagnait la terre, se mêlait à elle, s'épanouissait, fleurs fauves, concentriques. Un bâton à la main, je traçais des signes dans le sable. Le bâton que je tenais possédait le pouvoir de chanter. Il était l'archer de la terre. Les arbres encerclaient le lieu de leurs branches noires tutélaires. L'animal avait tellement peur qu'il ne pouvait crier. Ses griffes, sorties comme si aucun tendon ne pouvait les rétracter, jamais tentaient de pénétrer le granit. Corps aplati, essayant de se confondre avec la dalle. L'officiant l'a dépecé vivant, sans qu'il puisse retrouver son cri avant la lame, dépecé, puis de sa gorge le sang a jailli. Ainsi fut baptisée la première pierre du premier sanctuaire avec le sang de l'animal. J'étais là, vous y étiez aussi. Au sacrifice n'assistaient que 2 femmes, une vieille sans dents, aux joues flasques, qui psalmodiait des mots aussi écorchés que la bête, et une jeune, la fille de l'officiant. L'officiant brandissait la peau de l'animal au bout d'une branche noueuse, dont il frappait le sol à intervalles réguliers, tandis que de la gorge des autres hommes s'élevait un chant de plus en plus rapide. L'homme tenait la dépouille au-dessus de sa tête. Du sang bleuissait sa coiffure. Il tournait sur lui-même en invoquant le soleil. Tous les hommes entouraient l'autel, leurs pieds foulaient la terre, et leurs voix différentes donnaient son relief au chant singulier. Et le grand soleil se lève, régénéré par le sang de l'animal. Il faudra faire rouler de lourdes pierres oblongues sur des rondins de bois pour les apporter jusqu'à la clairière. Elles seront érigées autour de la première poissée du sang de la bête. Je forgerai un outil pour sculpter sur un galet les signes tracés au sol par mon bâton. L'un des signes représente la dépouille de l'animal. Les autres, la fille en train de danser. Un mur de pierre si haut qu'il ouvrirait le ciel. Et puis, je chanterai les signes sur la pierre. Et le poème deviendra un édifice de lumière lorsque le jour se lèvera sur ces mots. Ferroviaire, publié aux éditions Henry. Paris-Nantes. Qui es-tu, toi, le train, que j'interroge depuis si longtemps? Du fond de quelle mémoire me parviens-tu? Fantôme du grand-père maternel cheminot, mort à 40 ans, jamais connu.
s'est-il incarné pour moi en train? Sa voix, jamais entendue, est-elle devenue voix? Il portait un nom de voyage, marin. Je me dirige vers son mystère. Un train glisse jusqu'à la mer, jusqu'à son enfance et la mienne. Une armée de pylônes s'avance à notre rencontre. Où es-tu, Don Quichotte, armé de ta lance rêveuse? Cette poussière au loin, celle levée par les sabots de ton cheval? Les figures familiales manquantes m'apparaissent en filigrane entre deux pylônes électriques. Le ciel de Nantes, évidemment, teinté d'agate cendrée, osant des strates plus foncées, un ciel qui s'effiloche en charpie de nuages. Il pleut sur Nantes, évidemment. Mon père s'efface petit à petit, ne marche plus, lui qui m'a appris à marcher. Mon père, rue du docteur Andarelli, à 600 kilomètres d'ici. Mon père. Ma vie tout entière glisse sur des rails, glisse comme le paysage sans cesse en mouvement. D'un voile orangé, la brume recouvre mes dernières questions. À perte de vue, la terre écrit. Saurais-je jamais ce qu'elle écrit? Dans une dernière gare, j'ai rendez-vous. De Gaston Coutet, La Toinon. Paraît que la Toinon, qu'est partie comme bonne, par aller servir chez des gens de Paris, s'appelle à présent Madame la baronne. Oui, je restais bêtement au pays. Ça ne m'a jamais venu dans la caboche et de coller un « de » par devant mon nom. Et pourtant, du temps que j'étais tout petit mioche, j'allais à l'école avec la Toinon. Ah, c'est tous les jours, elle porte robe et tsouis. Elle sait parloter à chaque mot qu'elle dit. Moi, je suis restée bête comme une ouée. Je porte la même blouse le dimanche et le samedi. Toute la semaine, elle mange de la dinde à la broche. Moi, toute mon année, je bouffe que du cochon. Et dire que du temps que j'étais tout petit mioche, j'allais à l'école avec la Toinon. Elle reçoit chez elle des messieurs de la ville, des gens comme il faut, qui font la cour et qui la fournissent de bio billets de 1000. Moi, je suis un pauvre gars sans le sou, sans amour. Elle, du moins, elle vit sans que le monde leur reproche. Moi, quand je bracoune, on me fout en prison et dire que du temps que j'étais tout petit mioche, j'allais à l'école avec la Toinon. Ça me gêne de la voir riche et de me voir si pauvre. Ça me saigne de songer qu'elle aime un tas de gars qu'entrent avec leurs sous au fond de son alcôve et qu'on les bécots qu'elle me donnera pas. Ah si, je donnerais bien tout ce que j'ai en poche, ma pipe, mon couteau, mes collets de laiton, pour encore autant où ce que, tout petit mioche, j'allais à l'école avec la Toinon.